Malikno sadi. Twi ekhan simi maruti. Driver ni. Acha dara, obo tabuk tamo wngmani gotona? Omo khe ang family twi Udaipur ni phaimani. Phaimani bo oro ang bono chikna rwla, oro kwcharo bo ano phaila ha, bo ano direct chukri rw phaila ha. Nini gari khe tamo gari? Ang khe Maruti van. Tei nono je phai thutai phainai abo gari khe? Bo kha khe Bata gari deng kha le, Canter gari. Khe to kuno ang to family twi khe slow kheno chalogwi tongo. Pore bo to speed ma khe phaikhe ang bono chikla kwchal ma ching rok na. O kwcharo gari khe tongo. Khe pura ang khe ur gana go sok paila ang gari khe ang khe. Acha dara, nini mung khe? Ani mung khe Amit Jamatia. Nini para ang khe? Para khe Twi Baglai. Twi Baglai.